Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Вай юкъарчу хьолана кегийрхошка шиъ-кхоъ хьадис далор ду вай. Ваьшна дезаш долу, ваьш Ӏамийна долу, вай дегӀаца вай нисдеш лаам болу ши-кхо хьадис. ТӀаккха мостагӀаш кхиийна болу молланаш аьлча а, жуккарш, харцкхетамаш баржийна вайна юкъахь тахана баржош а бу. Цара баржийнарш схьа а лаьцна тилла лелаш нах а бу. И бахьана долуш дин ца девзаш берш а бу, дин дуьхьал бевлларш цхьа тоба гучуяьлла вайна хӀинца. Уьш берриш а вай мостагӀий Ӏалашоно кхоьллина, вай къоман чӀура буха доьллина дӀовш мостагӀий бу. ТӀаккха бакъдерг дийцича, вай вешан чуьрнаш уьш белахь кхето безаш, нисбан безаш, доӀанца беха безаш хуьлу вай. ТӀаккха Дала Ша тиллинарг цхьаьнгге нислур вац, Дала Ша боху, Ша нисвинарг цхьаьнгге тила а валлур вац. Амма вайна тӀехь и ца хаьа, декхар ду вовшийн дог лазар, вовшийн диканиг алар. Оцу молланаш бу бохучу оцу жуккарша дин ма дийца, дин Ӏамийна воцчо бохуш, шайн багах бен хӀума ца олийта. Шайн багара даьлларг бен нахана ца довзийта, оцу мостагӀчун дезза кепара и зурма лоькхуш, Ӏийна а бохьуш берш бу. ТӀаккха вай дийца лерина и шиъ-кхоъ хьадис, Дала мукъ лахь, ийманах, нисваларах а, ийманах дӀахадарх, иштта кхоъ далор ду-кх вай. Вай элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ийманах дерг, ша асхьабашца Ӏаш волуш, шу цхьанний ийман дизина хир дац, кхочуш хир дац. Ша шуна массарел а, шайн ден-ненал, доьзалел, шайн догӀмел, Дала мел кхоьллинчу долу хӀуманал шуна ша дукха везаш вацахь, шу ийман кхочуш хир дац, аьлла цо. И дукха везар цо бохург дарца, хьалацарца, лардарца а ду ницкъ кхочу барамехь. Цуьнца вахар ду. ТӀаккха Ӏумар, Дела реза хуьлда цунна, элира боху: «Я РасулаллахӀ, сайн сине бист кхаччалц хьо массарал дукха веза суна», аьлла. Элира боху, ша бакълуьйш, Фарукъ волу Ӏумар волу дела цо шен дагара бакъдерг. Вай хила дезаш ма ду бакълуьйш, бусалба нах ма ду вай, Ӏумар ца хиларх. Цуьнан доллу декхар долуш Далла гергахь. ТӀаккха шен дагахь долу цӀенниг цо хьааьллий хууш, элчано элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «Хьуна ша хьайл дукха везалц хьан ийман кхочуш хир дац хьуна, я Ӏумар», аьлла. Дела реза хуьлда цунна. ТӀаккха хьалагӀаьттина юха элира боху Ӏумарс: «ХӀинца шена, шел а дукха а веза, хьо массо а хӀуманал дукха веза шена», аьлла. ХӀинца кхочуш хили-кх хьан ийман, элира боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏумаре, Дела реза хуьлда цунна. ТӀаккха иза боккха болх вайна тӀебуьллуш, боккха некъ гойтуш, хьадис ду, хьадисана ваьхьа диллина дитина. ТӀаккха шолгӀа аьлла: «Шу ийман кхочуш хир ма дац, иштта шу вовшийн деззалц», аьлла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вовшийн деззалц, шайна дезаш дерг, шайна лууш дерг шайн бусалба вешина, йишина лаалц. ТӀаккха оцо мел доккха декхар гойту вайна, вай гӀалаташ гойту цо, вай пе беттарш гойту цо. ТӀаккха цхьа гӀазкхи цамгар йоьлла вайна чӀогӀа чу хьагӀ бохуш йолу. Оцу гӀазкхи дуй олу, сан лулахочун ши етт хила ца лаьа суна, сайн цхьаъ боцург белла а аьлла. Сан цхьаъ болуш цуьнан шиъ хила ца лаьа шена аьлла. И ду церан и хӀума. Цхьа а къам доцуш долу, цхьа маьӀ-маьӀне вовшах биттинчу нахах, адамех, нах аьлча а, кхоьллина бу уьш вайна ма-хаъара, Пётр Первый олучо, и къам къома цӀе а тиллина, керла. Иштта и цамгарш ю вайна цара тӀетеӀош, юкъаяржош. ТӀаккха а царна гӀо деш бу тӀаккха и кхеташ боцуш болу нах а, царна болх беш берш а. Вай къоман етташ йоккха топ ю цара, и зе ду цара вайна деш дерг. И вовшийн вай ца дезийта, и хьагӀ юкъа юллуш, и юкъа юллуш вайна. ХьогӀа хӀун аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам? ЧӀогӀа хьадис ду, вай кхера дезаш ду цунах. Шиъ ду уьш. ХьогӀо стеган дика Ӏамал ягайо йоккхачу цӀаро хен дечиг санна аьлла. Дика болх дӀабоккху цуьнан. Дала лардойла цунах, астагӀфируллахӀ, боккха кхерам бу иза. ШолгӀа кхечу хьадисехь аьлла, ира долчу уьрсо коьрта тӀера чо дӀа ма-баккхара, корта бошучу хенахь, иштта стага ийманах дикачух дӀацӀанвеш ву хьогӀо аьлла. Ойла еза, хӀораммо ша-шена ойла еза. Дохко вала меттиг массарна а битина. Шена гайтал ца гуш хуьлу цхьаверг. Шен гӀалат ца гуш хуьлу. ГӀалат диканиг, Элчано аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам, дика накъост ву хьуна хьан диканиг, хьан гӀалат хьуна гойтуш верг. Ӏумара аьллаш: «Я АллахӀ, суна юххера сан гӀалат гойту накъост дӀа ма ваккхалахь», бохуш, шен цхьа кхера а йолу ваха вежа меттиг ю-кх, СаӀид цуьнга аьллачохь. Цхьа мунепикъ тӀе а веана, Ӏумар хастийна, цо ша хастийча, Хаттаб Ӏумар амир волчу, амир, халифа волчу хенахь, цо хастийча, Ӏумар мелла юьхь тӀехь вела къежаш хилла боху, тӀаккха элира боху оцу СаӀид бохучо, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цӀийнах а волуш, кхаъ баьккхинчу иттаннех а волуш волу СаӀид, Дела реза хила цунна: «Я Ӏумар, хьо мунепикъ ву, хьо виццалц хьо мила ву ца хууш вара хьо», аьлла. ХӀокхо хьо виццалц хьо ца вевзара хьуна. Эццахь кхеравелча, Делах кхеравелча, насар чу са дӀа а долий, ваха вуьйш хилла-кх Ӏумар. Иштта ваха воьжчара, хьала а гӀаттале, доӀа дина-кх цо, СаӀид лаьтташ волуш шена тӀе а хӀоьттина: «Я АллахӀ, везан Дела, со галваьлла, со нисвеш волу накъост вара суна юххе дӀа ма ваккхалахь», аьлла. Вай мел генахь ду. Иштта вовшийн дезар, Элча везар, доккха декхар хьалхарчех долуш, вай ийман хир доцуш, нислур доцуш долу ши декхар ду вай. Дала цуьнца вай нисдойла. ТӀаккха оцу ийманах дӀахадош верг шалхо ю-кх иза, Дала лардойла вай цунах. Эш буттуш верг сан умматах вац аьлла-кх Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Къа деш хир ву, ламаз дуьтуш хир ву, кхидерг деш хир ву, вониг эш буттуш хир вац сан умматах стаг аьлла. Мел чӀогӀа лардала кхера деза вай. Вай дайшкахьа атта лелла хӀумаш дац шуна, и вон хӀумаш, осал хӀумаш, чӀогӀа ледара долуш, вовшийн кхера а кхоьруш, осал хӀума дожарх. Шай тайпана цӀийнан нехан цӀе ларъеш баьхна бу шуна вай дай. Вай деш дерг кхочуш ду шуна массарна. Эхартахь болу вай дайшна бист кхаччалц, вай деш долу дика а кхочу, вон а кхочу. ВорхӀ дена тӀе кхаччалц аьлла-кх Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аша деш долу дика а, вон а кхочуш ду шуна эхартахь, шу дайшна барзахехь болчу. Дика дича юьхькӀам болуш, вон дича юьхьӀаьржий болуш аьлла. Оцу тӀера а ду вай ворхӀ да ларар, цхьа доьзал хилар, вай къоман боккха ницкъ, марзо ю ворхӀ дегара цхьа доьзал. Иштта тӀаккха дерриге а дерзош эр ду-кх вай. Харцде мегар ца хиларх, доккха зулам хиларх билгалдоккху вай, юха а. Хьайна дуьхьал делахь, бакъдерг ала аьлла-кх Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И хьадис сан чӀогӀа дукха дезаделла девзачхьана, 99-гӀа шарахь, иштта цхьа Ӏелам нах баьхкира вай Нохчийчу. 99-гӀа шарахь. Пхиъ вара уьш. Церан хьалхаваьлларг, цара амир хӀоттийнарг, Кавказе шаьш догӀучу хенахь амир волу Мухьаммад вара. ЦӀе, хӀинца кхин цхьа цӀе ма яра цунна, Дала гечдойла цунна, дӀаваьлла а шу марш, Иордане нохчи вара цара хьалхаваьккхинарг. Мединатахь шаьш деш бевлча, 40 шаре бевлча деш, иштта даӀват деш арабевлла Кавказе дуьхьал кхаьчна бара уьш. Цара дийцина ду дукха долу хьадисаш, вай дӀаяздина, иштта догӀана хьалаьцна. И хьадис цара дийцина дара, къайладаьккхича хьадисаш ду шуна бохуш дерш дуьйцура цара. Уггар диканиг, уггар халаниг шен дегӀ нисдар ду шуна аьлла-кх вай Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И хьадис дезаделла хӀетахь дуьйна, яздо дӀатухура аса гӀали чохь. Айса цхьа кехат, айса цхьа кӀади а оьций, шекъанаш, къоламаш а оьций, доккха яздой дӀатухура аса сераш тӀе. Цхьадерг дӀадоккхий карадора, юха дӀатухура аса иза тӀаккха. Дин ца дезарш ма бу вайна юкъахь. Мунепакъ нах дукха баьржина, дукха хир бу аьлла дикачу наха. Церан цӀогарчий хилча ког баккха меттиг хир яцара баьхна, вай дайша дӀабахана дикачу наха. Иштта вай лардала дезаш цамгарх деррига а кегийрхошна саман эли вай, ваьшна Дала деллачу барамехь. АллахӀ Дала вай тӀаьхье беркате йойла. Вай ша реза волчу некъаца а, нахаца а нисдойла Цо. АллахӀ Дала вай лардойла ша реза волчу нахах а, ша реза волчу некъах а. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.